Вырӑс фольклорӗпе паллашма пулас вӗренекенсем кашни ҫул Улатӑр районӗнчи Чуварлей ялне ҫуллахи практикӑна каяҫҫӗ. Мӗн вӑл фольклор экспедицийӗ? Сӑвӑ-такмак пухма йывӑр-и? Ыйту хуравӗсем пирӗн сюжетра. Кашни ир алла ручкӑпа блокнот, диктофон тытса вӗсем сунара тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӑмах, халап-юмах, сӑвӑ-юрӑ шыраҫҫӗ вӗсем. Ку ӗҫре чи пӗлтерӗшли – ҫынпа пӗр чӗлхе тупасси-мӗн. Малтанах вӗсемпе паллашатпӑр, вӗсен сывлӑхӗ пирки ыйтса пӗлетпӗр, вӗсен ҫемйисем пирки, ҫамрӑклӑхра мӗнпе интересленнӗ вӗсем, качча кайнисем пирки ыйтса пӗлетпӗр, ачисем пирки, мӑнукӗсем пирки. Ҫавӑн пек хӗрарӑмсем пур, хӑшӗсен правнукӗсем те каламалла пек ҫичӗ мӑнук. Пире хавас кӗтсе илеҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем кӗртсе килне кӗртсе апат ҫитереҫҫӗ унта, хӑшӗ-пӗрисем мунча та кӗме кайса килнӗ пирӗн. Ялти йӑла-йӗрке ҫинчен акӑ Клавдия Маланина лайӑх пӗлет. 86 ҫулта пулсан та Ҫӑварни уявӗ ҫинчен ӗнер пулнӑ пек аса илет. Чиперленнине, килтен киле ҫӳресе халӑха савӑнтарнине каласа парать. Семен, Семен, Семечка, поцелуй, Семен, хорошенечко. Семеном начинается, гармонист сидит, улыбается. Кунне 16 ҫухрӑм таран ҫуран утма тивет студентсен. Ҫур кун ял тӑрӑх ҫӳресе калаҫуран тухнӑ сӑмахсене ҫырса илеҫҫӗ вӗсем. Вӑтамран кунне 50 таран. Тепӗр чухне ҫамрӑксем вӗсене ҫӗнӗрен хӑйсен калаҫӑвне кӗртни те пулать. Паллах, вӑхӑтлӑха ку. Тен, вӗсем окончанисене урӑхларах калаҫ е вӗсен тӗрлӗрен япаласен ячӗсем урӑхла. Эпир якӑн, якӑн текен мӗнсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсен тӗрлӗрен ҫемҫе саспаллисем хыҫҫӑн е вырӑнче я вырнаҫать. Чӑннипе каласан, хамӑрӑн та чӗлхере уже ҫамрӑк пула пуҫларӗ. Малалла сӑмахсем мӗнле пулса кайнине тӗпчесе компьютера кӗртеҫҫӗ. Ҫапла Улатӑр районӗнчи вырӑссен калаҫӑвӗн словарӗ йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Олег Якимов.